Hala bisi. La-an de, ta hala nelitum aphrang dokok ex la aphan ta ne. Oh, chairman aphan ta ne pudunlo mati. Aphrang la neli photo. Atum ason ansi la boundary chikoi ka thela la boundary la ko. Rong si kemoi pusi la bhiti nangchihulaplo mati. Oh, Thongsar ta nangpeketlo. Par si lama bedalo lake. Aphi kopi alamlo ne. Itum panna ke ho. MBT farming panna na. 96 ane kan bor lo mati ta. Pai na. Angko dak ta kopi klemlo mati. Oso ne kem de. Farming to rubber lo dak kopi klem kali manang de. Kopi dak lo yo, dak lo. Mera subasi bang cheklem bom le. Oso thanglam mati. Ta klem klem ta along le bang si bar biang dela mati di. Along le si dak kan biang. Suri pen klem ta along le si dak kan. Asa me netum ke acting lo, rong angbong e pilong. Lalo ha central government ta than amon rong angbong pilongle. Kanikhet ta kali, kahijim ta kali, laso school ke nangbiri. School bang si aki mission school si itum develop mesen nang, mesen nang, netum ansi se school ta doji. Pori nang, itum sar pathek nang pusi. Social media along nelitum kelang ateng pati netum keduk ter atum ke. Hai. Admission alam do, lahai do, netum lahai pudam de. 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 Thang na punang nelo. Hala ketok ni kasi no, 1,20,000 by 85,000 nearly po. Tame itum chunde si di, ansi ta dak CM bana ingkang mati api apa ni jak polong. Nangne. CM alam ta nangnelo, jate nangnelo. Oh, itum kapethe itum si CM kelong mo. Non, itum private non. Hello. CM aphan ta netum si. Chinthong Rong pen vote chewai no. Pisi apahai. Pini vangji pu alam mati. Sa, kehang ilong kan itum vote pen. De, la pilon de. Ala, chiklo, chiklo, nangnelo. Chiklo, nangnelo. Sama laso Langlokso rat backward ong pusi ne kematha. Itum backward ong. Lasi itum asomar pa develop nangpo si lake nangtum mane chuni. Oh, develop ini. Laso develop nang. Develop ke nang develop ke nelitum kadokave ta ilo. Develop pulote jeneba develop kebidam ta jeneba hala akiduk rong aphan pasik sandet a develop ke nangne. Sai chuti kedin khale phan na develop bang e. Nang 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 nang. Netum ke nangne pulo mati ante kopisi dak joborjos binangpo. Nangnelo, nangnelo, nangnelo. Meeting na jelo, Karbi Anglong na lai, nangnelo. Nangnelo. Ako pilongle, nangnelo. Son son alam. Pini vangji pulo inghong. Belangbong, Rongsi Rong, Sol. Belangbong ta. Nelitum longle le yo. Bai ho pu parai ta me. Office order, office order bang tong. Private ki itu ni dan chor latum. Color ke one, one thing. Latum. Non ta dam tong sai to. Lagate Samrangso High School bang tang nang bichu kong no. Oh, chong, bang aram de, chong. Develop ni bute. Lana bidor de ko ho. Sala bang dang ang han purban sini no. Laro, Laro High School bidor. Mission, mission. Silchar ke thang objection be Silchar ke bimi bialo bo. Thang nangne. Ha? Bime busta lake netum. Ai, along le ke avedan le, along le ke do te. Baluksan se deno. Akom kelo. Along kaprek Karbi Anglong avelo ma. Nang 2000, 5000 to kaya. Along ke longle kadure pusi. Thek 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 pu alam lo, along kaprek Karbi Anglong avelo ma. No, chinilo bani sini tu hala sai. Kung bang alo ke. Karbi Anglong along le kedo ta halo. The Samrangso Langlokso atum backward ong. Lasi school building itum sakuri choklem nulong butan re jingkur ko. Laso kawan man pusi ne kate ne de. Komane along le kithiji, komane heng kepri pule ne kepuli. Nang komane puli. Mothe itum backward onglo. Itum lo pori mission school ave, laso pa develop ji aphansi itum school ave nang. Laso di ton na, laso. Nangli longle di, nangphan aplung phiji, amui phan plung phiji ave. Laso ke pass ke di, ke pass pass do tha, so school pen belek onno school ke itum mane belek o. Itum BMA pass bomlo, to BMA pass bomlo, kon sa. Halaso sini school abang ke a standard belek, lapen kecharli bom ahut ta laso mesen training de nang garage tame gari ta charli longji, nang sport ta charli longji, gote sob charli longji.